naningi nko kumutekanisha umutima. Noneho Peri aca atangura kugira amanyama. Se imubwiye se wamureze bimeze bite kuri kuragira amanyama? Nagiye kumubwira nabi kumukanda munda. Hase yari inyama nyinshi bimeze nyibwirira rero duheri Burundi amasene nkunda gukina n'amasene nyene yo kubabazwa cyane. Kubabazwa uravyumva. Kujya ko umuntu nyene bamuhohotera nyene bakamukorera ibibi byinshi ariko akihangana. Nkunda kwigisha abantu kwihangana. Nubwo wohura n'ibibazo bingana gute, nubwo wohura nyene nubwo wohohoterwa bingana gute nyene haraho bisaba ko wihangana. Kuko n'ubundi utihanganye rega wosara. Kandi iyo umuntu ariko araca mu bibazo hanyuma niyihangane muri ivyo bibazo akoreramwe amakosa menshi. Akoramwe amakosa menshi rero bisaba kumenya uburyo yitwara muri cyagiye cy'ibibazo. So rero na amasene nkunda gukina n'ayandi menshi nyene yo kurira nika abantu benshi none se banyitakiriye ariya nyene ariko Imana ibababarire. Iri nkuru ya Karire uwo byamugendekeye gute? Donc wowe ni Karire tuvugana ni wowe byakugendekeye gute? Karire rero muri histoire ya histoire abantu benshi nyene bazogenda bayirabe kuri Warubizi movies. Bazogende bayirabe niho bazoshobora kumenya neza message irimo. Niki cagushikiye? Akantu kamwe ndakunda kuvuga akantu nyene basi umuntu ariko aradukurikirana agira akantu asigarana. Hari akantu kamwe inyigisho imwe nyene iri ku bantu b'abajene. Iyo hari sene nakinye ngiye nyene kuramutsa umuhungu yarigwaje cyane. Ni kuvuga nari nkundana n'umuhungu hanyuma akaguma mbwira nzuje kumuramutsa muhiri wiwe. Nkamubwira oya si vyiza yuko nza kukuramutsa huba. Si vyiza kuko turabantu. Si vyiza nyene yuko umukobwa aje kuramutsa umuhungu ahaba. Rero umuhungu aragerageza uburyo bwose kuko nari namunaniye nyene nari nanse kugenda. So rero acarigwaza zatari ku buryo nyene mpamagarwa nyene n'undi tiyaremvye n'ibindi byinshi. So rero umva ikintu nagomba gukora nk'umukunzi wawe, umva umukunzi wawe agwaye nagomba kwirukanga nyene nkaja kumuraba. Ndagenda ndamuraba ngiye kumuraba nsanga yigwaje nyene acaramfata ku ngufu. Acaramfata ku ngufu. Ubyitwaramo gute? Angira imbohe.